Ekalesia Melkisimela Fianga o Satu Pia, Satu Paitea. Samoa, o le penina o le Pasifika. Ekalesia Melkisi, au talvou mai Satu Paitea. Le alo ilan pese falanganu neas. Sama, yo sama, whaingata.
mai se patsele na ua tau walunga atu ele kalesia baptisi la fiwa sa tu pia sa tu paitea ia le tawanga